Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ja, jetzt sin mer hier unne gelandt. Gucke mer uns doch grad mol um. Das muss jo hier alles mordsmäßige Druck standhalte hier unne. Jetzt bin ich mol umso gespannter druff, wie hier die Dinge aussehn. Ja, die sin schon ordentlich verkrützt. ACR-Log. 3.8.2103 ANK. 3.8.2103 at 11 Uhr 23 und 54 Sekunden ANK. Angemeldet Julia Dahl, Richard Holland, Mustersammlung, Vorsorgeuntersuchung. Dann hier Überprüfung, Tau-Evakuierung gescheitert. Nikolai Iwaschkin und Jasper Hill is noch mit dabei. Catherine Jun, Ian Peterson, Sarah Lindwall, Transport der Arche nach Phi. Okay. Und Alan Waldeck, Remote-Zugang. Okay. Das wisse mer ach e bissel mehr. Das kriege mer wohl net uffgemacht. Schade. Okay. Do kenne mer ach net lang. Grad mol gucke. Mir sin hier, ja. Okay, mir gucke uns erscht nochmol hier um. Das klingt wie Gewitter. Das klingt wie Gewitter in der Ferne. Wow. Krass. Ach, hier hat schon die Wau rumgewuchert. Aber do is noch Licht. Ich sollt mich vielleicht im Licht halte. Hoppla, hier war der Controller runnergerutscht. Vor lauter glitschige Finger. Ah, do is noch Erinnerung. Do is noch e Blackbox. Data buffer available. Tau? Come in, Tau. Please answer, Tau. Nothing. It's dead. Let's move out. We'll try the next one. Okay. Das werre mir dann wohl ach mache müsse. Do kenne mer nix mache. Tja. Sieht wohl net so aus, als wär hier noch irgendwie großartig Land zu gewinne und unser Lamp bringt uns ach net so viel, glaub ich. Lecker. Aber in der Tiefsee is ach schon sehr viel merkwürdiges Zeug und sin ach sehr merkwürdige Wese. Die Tiefsee is ja eigentlich schlechter erforscht als unser Weltall. Oh Mann. Und genauso strange, was die Lebewese ageht, do unne. Okay. Hui. Do is jetzt nix von Interesse, den Tankrüssel kenne mer ach net bediene. Nee. Eventuell war hier noch e Tankstation für Stun Badge oder so. Ob die ach noch mit fossile Brennstoffe hier gearbeit hän? 100 Johr später? Generell das Equipment wirkt irgendwie ach recht altmodisch uff mich. Ich weeß net, ob das in der Zukunft so eigesetzt werre deet unter dem Design. Okay, Warnung. Faulting Activity, Strong Torrents expected. Okay. Jetzt ach noch Lawine, herzlichen Glückwunsch. Von der Climber Station muss ich zum Observatorium, TVS minus klein d und dann Tau. Und von dort aus braut sich was zusamme. Und dann is Phi direkt in der Nähe. Das heeßt, ich muss jetzt erscht, von Omega is das Ding hier, das is die Climber Station, do bin ich, Observatorium, dann dort hie, dann noch Tau. Okay, nix einfacher als das, oder? Ich froh mich jetzt, ob ach die kopflose Leiche noch vorkommen oder ob die jetzt die Tote wieder Köpfe hän. Ich bin zutiefst beunruhigt hier. Oh, rest in pieces. Do liegt noch der Arm. Do der Kopp. Der Torso. Na, dann gehn mer mol uff de Kopp. Wenn noch einer drin is. Jesus, did you see that? Is noch einer drin. Stick to the lamplights, they won't go near them. I can't, Feldglasser. It's important I reach Omicron. Our future depends on it. Calm down. Let's just follow the path. If I die, I need you to tell Julia Dahl that the WAU is out of control. She needs to get to Sarang. He'll know what to do. Ross, you can tell them yourself. We just need to pick up the pace, okay? Glass! We lost the path! We need to go back! I know where to go. Come on. It's over there! The light is over there! Final push, Ross. Almost there. We just need. Nett. Okay, der Mark Sarang, das war der aus Theta, der Geheimdienstanalyst. Der hat wohl gewisst, was zu tun is. Der hat sich aber selber umgebracht, glaub ich, wegen dem Arche-Projekt. Und ich sollte hier wohl im Licht bleibe. Sonst muss ich auch in Pieces reste. Also das Motto is, gehe ins Licht. Okay. Blau geht nach Tau und Rot zum Climber. Ja, okay, Omikron, do kumme mer ja schon her. Das heeßt, das Rote sollt ich meide und Blau, von Rot noch Blau geht's noch Tau und von Blau noch Rot geht's noch Omikron. Okay. Mache mer mal die Lichter a und dann sollte ich bei Blau bleibe, um zu Tau zu kumme. Das reimt sich. Ja. Okay. Ich weeß net, ob der Weg nach wie vor noch so gut beleuchtet sei wird oder ob das schwächer wird. Oh Jesus. Scheinen Solarlichter oder irgendwas in der Art zu sei, oder? Okay. Und auf jeden Fall beim Licht bleibe. Ich will net noch mal, nein, von sowas geschmaust werre. Oh Gott. Irgend so Tiefseekreatur, die von WAU a noch kontrolliert wird. Na, herzlichen Glückwunsch. Boah. Und jetzt kommt da noch so ein Seesturm. Ist das das Observatorium? 525 Meter noch bis zu Tau. Okay, ich geh jetzt mal besser hier rei. Mach die Deer zu. Oh Gott, was war denn das für ein riesiges Vieh? Das sah aus wie so ein Sandwurm aus Doom. Vielleicht sowas hier. Chlamydoselachus, nochmal, Chlamydoselachus anguineus. Herzlichen Glückwunsch, sowas könnt's gewesen sein. Und das ist Architeuthis dux, also irgendein Herzog, Aführer. Ja, das scheint mal ein Kalmar zu sein, oder? Und das ist so ein Rieseaal oder sowas. Oh Mann. Scheiße, also jetzt kommen auch noch die Unterwasserstürme und Unterwasserlawine. Ich weiß nicht, ich hoff, unser Sicht wird klarer, wenn ich das jetzt mach. Ich probier's jetzt einfach mal. Weil unser Sicht ist ja schon leicht verschwumme hier unne. Bissel ins Glory Hole gelangt und jetzt, ja, jetzt sieht's immer noch so aus. Okay, der Versuch war's aber wert. Okay, weiter hier bei de blaue Lichter bleibe. Dort drübe sind die blaue Lichter. Boah, scheiße, voll gegen die Strömung auch noch. Unser Funzel bringt mir jetzt auch überhaupt nix mehr. Und ich bleib jetzt einfach mal im Licht. Net, dass nochmal so Kreatur kommt. Das muss net sei. So ein Dune-artiger Riesewurm. Da ist nur noch grünes Licht. Aber da hinten sehe ich eine Station, die rot leuchtet. Okay, ich gehe jetzt mal do durch. Da sind wir ein bissel geschützt. Und ich sollte auch net stehe bleibe, hab ich das Gefühl. Ich hab's irgendwie so im Gefühl, dass ich net stehe bleibe sollte und der Controller vibriert schon wie Sau. Ich sollte vielleicht wirklich bei denne Lichter bleibe und net so arg drauße im Freie und vielleicht auch net stehe bleibe. Weeß der Deiwel, was do noch für Viecher hinter mir her sind? Nee, es ist kein Zettel, okay. Oh Mann, der Controller vibriert echt heftig und die Strömung wird anscheinend auch immer stärker. Das soll mir das wohl suggeriere. Also immer bei de Lichter. Immer bei de Lichter bleibe. Da hinne scheint Tau zu sei. Frisch wie ein Morgentau. Oh Gott. Okay, die Sicht fusselt. Ich hoff, das liegt nur am Tiefseedruck. Und net an irgendeiner Kreatur oder so. Oder ist das Observatorium oder Tau? Scheiß drauf, Hauptsache ich hab irgendwo Bleibe speichert. Nee. Rei hier, okay. Na gut. Speichert ist wahrscheinlich nie gut. Zu wenig Strom. Speichert suggeriert mir immer so ein Bild von, ach du Scheiße, jetzt wird's gleich heftig. Reagiert net. Okay, do is noch Erinnerung. Noch e Blackbox, also. Tau, can you hear this? Anyone there? This is Tau. Who is this? This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me, and we're about half a kilometer from Tau. What? How did... You came in the climber? Listen, we're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. The instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Tau, keep the doors unlocked. We're coming in. Okay. Also e bissel Verluscht hän se durchaus gehabt, aber se sin anscheinend Richtung Tau marschiert. Do kann ich nix mehr mache. Ich würd ganz gern de zu wenig Strom ändern. Aber, wie's aussieht, kann ich den net benutze, ne? Nee. Oder doch? Ah, doch. Hat nur en richtige Rums gebraucht. Status. Okay, do tut sich was. Aber ich brauch mol Lichter, damit ich weiter vorauskomm. Do tut sich aa nix mehr bei dem Ding. Also ich glaub, ich brauch kens. Ich bin jo net attackiert worre oder so. Weiter komm ich jetzt hier aber aa net. Vielleicht doch hier wieder raus. Boah. Scheiße. Ah, was is das? Steuerung. Observatorium, noch Tau. Wir wollen noch Tau. Okay. Ah, so en kleiner Freund, der bringt uns weiter. Der hat aa Lichter dabei, das is sehr gut. Ich glaub, bei dem sollt ma bleibe. Ja, kleiner Freund, ich bleib in deinem Licht. Bitte bleib aber arm mit deinem Licht. Okay, ich dreh mich net um und bleib im Licht von dem kleine Kumpel hier. Ich will dich aa net verliere. Der bringt uns hie noch Tau und zeigt uns de Weg. Und hat noch Licht zusätzlich parat. Das is gut. Also eng bei... Oh nein, do is wieder irgend e Vieh. Scheiße. Na toll, die WAU is also aa noch hier unne, natürlich unterwegs. Und hat wahrscheinlich wieder sein Agent losgeschickt, sei Verkörperung oder was das sei soll. Ich vermute, es is die Manifestation von der WAU. Aber auf der andere Seit sagt es ja aa, töte die WAU, wenn das dieselb Kreatur is, die die Störunge verursacht. Oh fuck! Oh Gott. Das hat sich grad unsern Kumpel reigeschmaust. Oh Gott. Oh fuck, Dudel, du. Also rei hier in die Höhle. Der Dune-Wurm hat sich unsern kleine Roboterkumpel geschnappt. Ih. Lauter so Tiefseespinne. Ah, nee. Zum Glück sind die wenigstens net von der WAU besesse und ich bleib jetzt aa im Licht. Ich trau mich aa gar net, woannerscht hie zu gehe. Oh, Scheiße. Boah, es is echt abstoßend. Und die Musik is aa net grad sehr beruhigend. Scheiße, das heeßt, unsern kleine Kumpel is aa weg. Licht hämmer jetzt wirklich nimmi, nur die Leuchtstäbe. Die wahrscheinlich die Leut, die noch Tau, das Arche-Team, was noch Tau aufgebroche is, gehabt hat. Nein, Anglerfisch! Oh Gott. Scheiße, schier in Anglerfisch reigerennt. Oh Gott. Boah, also, ach, das Gebiet hat's in sich. Nein! Geh weg. Geh weg, du Schwabbelgesicht. Ah, Scheiße. Ich hoff, die wären weggfetzt hier. Boah, also die Lichter sind echt verdammt schwer noch zu finne. Do müsse mer uns jetzt wirklich richtig durchkämpfe. Und ich hoff, do kommt net nochmal en Anglerfisch. Do wär ich ach schier reigerannt vor lauter Arg. Boah. Un die scheinen ach allesamt WAU-kontrolliert zu sei, die Kreature. Un mir sin natürlich voll im Sturm drin. Wenn ma bedenkt, wenn en Mensch do drin sitzt, 40 Grad, na herzlichen Glückwunsch. 40 Grad un dann ach noch die Anstrengunge. Boah. Das is heftig. Also das is schon e Leischtung. Respekt. Okay, ich glaab awwer, mir sin jetzt do. Speichert, ja. Okay, mir sin hoffentlich jetzt bei Tau. Los! Mach en uff! Uff, da, da, da. Komm schon. Boah. Un jetzt die Druckkammer noch. Schwenki, schwenk. Boah. Do is schon ordentlich was kaputt gange. Boah. Do muss die Druckkammer wahrscheinlich wesentlich mehr Ärwet leischte. Ne. Nimm ma die viele Bröckle im Mund. Igitt. Tä, päh. Na gut, lädt. Laden. Okay. Jetzt geht's hier uff. Never been happier to be inside. Ja. Let's find the Ark. Un ach, das hat wieder sei eigenes Design, was ich sehr cool find. Dive Room. Ach, das hat jetzt wirklich sein eigenes Charme un sei eigenes Design wieder, die Station. Sehr cool. Okay. Do waren ach noch die HKA, die Kampfanzüge anscheinend drin. Un was hämmer hier noch? Anzugstatus. Signal verloren, Signal verloren. Aktiv in Tau. Okay, könnt ich ma vorstelle, dass irgende WAU-Kreatur rumrennt. Signal verloren. In dem Anzug. Auf Log zugreifen. Auclair, Yoshida, Kotze oder Köze, Glasser, Ross, Ziolkowski, Kotze, 4 Sub J WAU, HPS 3 un Yoshida. Okay. Das is HPS 3. Ja, das is die HKA 3. Werd von de WAU kontrolliert wahrscheinlich. Okay. Orten, wir sin jetzt in Tau. Den ganze Weg sin mer jetzt rüwwergeschlappt. Okay. Do is drin nix, do is drin nix. Un do is Erinnerung. Welcome to Tau, what's left of it. Are you guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit, they all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh, God. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega space gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Okay. Gut. Ich muss awwer ach sage, du, das Tiefseegedöns, das find ich schon ziemlich heftig. Grad, wie gesagt, dass jetzt ach die Tiefseekreature, die von Alpha wahrscheinlich, weil Alpha-Kern, hämmer ja schon gesehe, is von de WAU infiziert. Ich könnt mer vorstelle, Alpha is de Kern, wo die WAU operiert, sozusage de Hauptstromgeber. Un Omega is die Kanone, die bedient werre muss, um die Arche loszuschieße. Awwer do muss ich jetzt erscht mol von Tau noch Phi. Un jetzt is die Froch, wo se uffbewahrt wird, in Tau oder Phi. Mir gucken jo beide Statione durch. Jetzt bin ich sehr, sehr gespannt, was mir hier finden, awwer es gefällt mer echt sehr gut, dass das alles immer so schön thematisch passt hier un das grad hier in dem Tiefseegebiet sieht sehr schön aus, Tau, muss ich sage. Jo, un ansunschte mit de Tiefseekreature un dass do ach noch e paar WAU-Mensche-Monschter rumrennen, is net grad sehr beruhigend. Un ich befürcht, hier schwirrt ach eener rum. Awwer ich guck mich morje weiter hier in Tau um, weil jetzt mach ich erscht mol mein Cut, ihr liewe Leit. Un mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.